Cantate Domino. Canticum novum. Alleluia. Quia mirabilia. Fecit Dominus. Ante conspectum gentium revelavit, iustitiam suam. Alleluia, alleluia. Salvavit sibi dextera eius, et brachium sanctum eius, Gloria, Patri et Filio, et Spiritui Sancto, Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Cantate Domino. Canticum novum. Alleluia. Quia fecit Dominus. Alleluia. Ante conspectum gentium.